Haiˉ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน k'oˆ ve mehˍ, hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ le, hk'aˬ htaˆ g'a yehˇ k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ g'aˇ law k'o awˬ lawn chi ve htaꞈ g'aꞈ na chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ ha pa April ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Leh hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le k'oˆ k'o le, บัตรประจำตัวประชาชน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ yehˇ ve yoˬ le. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, peuˬ laˇ htaˇ hk'e le บัตรคนจน taˆ taˆ yawˇ mawˇ yawˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui cawˬ taˍ ve บัตรประจำตัวประชาชน awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ oˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ aˬ ma aˬ ma g'a ve le k'oˆ k'o, na taˍ sheˍ mehˍ. Hk'a peu-eˬ ngaˇ ceuˬ g'a ve law mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ yehˇ k'ai tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ yanˇ, mawˇ pa caˇ tuˬ ve teˇ ha pa ve aꞈ, teˇ g'aˇ ve aꞈ 300 baꞈ g'a ve yoˬ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ, neˇ hui yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ ha pa ve aꞈ 315 baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ chi teˇ ha pa ve aꞈ 315 baꞈ chi hk'aˬ hk'e awˬ ca yuˬ e tuˬ le, hk'aˬ hk'e te yehˇ tuˬ le k'oˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ na mehˍ. Nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˉ lawˉ teˇ pawˆ nawˬ hui ลงทะเบียน taˍ ve ยืนยันตัวตน leh hpaoˍ ve nawˉ ehˍ ve k'uˉ lo k'ai 3 maˍ taˆ la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ ve g'a ca ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ lehˬ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค teˇ kaˬ le le nawˬ hui k'ai leh ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le เว็บไซต์ hpawˇ สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค k'oˆ ve เว็บไซต์ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ na taˍ sheˍ mehˍ. Aˬ miˍ hpuˇ g'a ve chi kaꞈ nyiˇ yanˇ cawˬ ve law. Teˇ yanˇ le nawˬ hui leh aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai ve law k'o, aˬ miˍ hpuˇ teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a keu ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh aˬ miˍ hpuˇ yehˇ ve naˉ teˇ ha pa ve aꞈ 315 baꞈ awˬ leuˉ yehˇ ve law k'o, บัตรคนจน awˬ hk'aw lo teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ le, teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Nawˬ hk'aˬ ma yehˇ peuˬ aꞈ k'o, oˇ hk'e ma g'a yehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ ve aꞈ le teˇ yehˬ k'a ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ. 315 baꞈ awˬ hk'aw lo ceh nawˬ hui yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ baꞈ kaꞈ maˇ g'a keu ve yoˬ le. Chi kaꞈ nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo g'a k'ai tuˬ ve leh, shehˆ yanˇ teˇ yanˇ law k'o, aˬ miˍ kehˉ hpuˇ ceˇ. Chi ve lehˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ chaw to chaw g'a ve ceˇ, teˇ ha pa ve aꞈ 80 baꞈ g'a ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, kehˉ ca pa yehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, kehˉ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ naˉ โครงการประชารัฐ awˬ hk'aw lo pawˇ taˍ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ca yehˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui kehˉ htaˍ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo g'a ca vuiˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ ve aꞈ 80 baꞈ g'a ve ceˇ, teˇ ha pa ve aꞈ naˉ. Shehˆ yanˇ teˇ yanˇ le ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve iˉ kaˆ naˉ ประปา k'oˆ ve, iˉ kaˆ naˉ ประปา k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve iˉ kaˆ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ mehˍ. Mvuhˇ hk'awꞈ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ve iˉ kaˆ naˉ ประปา htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve law k'o, teˇ ha pa ve aꞈ teˇ yehˬ ve aꞈ 100 baꞈ g'a ve ceˇ le. Chi ve kaꞈ g'a ca ลงทะเบียน awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ. Aˬ miˍ hpuˇ iˉ kaˆ hpuˇ yehˇ a k'oˆ leh le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ. Hk'e k'o สำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ca ลงทะเบียน ve ceˇ. Saˉ naˉ le สำนักงานประปาส่วนภูมิภาค le awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ meh g'a ca keu ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le เว็บไซต์ การประปาส่วนภูมิภาค awˬ hk'aw lo nawˬ hui ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh le ngaˇ yanˇ teˇ yanˇ awˬ leh meuˇ law k'o le ngaˬ hui aˬ miˍ lawˬ tcuhˇ hpfuhˇ maˇ k'oˆ le รถไฟฟ้า tcuhˇ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ leh le loꞈ meh บขส tcuhˇ tuˬ ve teˇ ha pa ve aꞈ 750 baꞈ g'a ve ceˇ. Chi ve kaꞈ le ngaˬ hui aˬ miˍ lawˬ ca tcuhˇ k'o g'a ve yoˬ. Aˬ miˍ lawˬ k'o ceˇ maˬ awˬ ceh tiˉ cawˬ ve mehˍ. Ceˇ haiˇ hpawˇ aˬ miˍ lawˬ maˇ cawˬ. Hk'e te leh รถไฟฟ้า law k'o kaꞈ กรุงเทพ hpawˇ awˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ lehˬ le กรุงเทพ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon daꞈ daꞈ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ taˇ leuˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw chehˇ ve, tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ nawˉ peuˬ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ liꞈ bvuhꞈ taˇ leh comment teˇ hpaˍ te laˇ hpehꞈ-aw. Teˇ g'aˇ le le g'a ga hpaw na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.